Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja nüüd vaatame, kuidas oma lugemispäevikule siis lehti juurde luua. Et meil on tehtud tiitelleht ja nüüd siin järgmisel lehel peaks meil siis olema sisukord. Meil muidugi midagi veel siin ei ole, aga ma kirjutan ära sisukord. Siis edasi meil peaks tulema esimene raamat. Nii, siis peaks olema teine raamat. No need kõik veel tulevad ja kokkuvõttes... Nii, raamat, vajutan Enter. Nüüd ma siin kolmandat numbrit enam ei taha, ma vajutan veel korra ühe Enteri, siis mul see kolm kaob ära ja siis peaksid mul olema ka veel kasutatud allikad. Ja kuidas nüüd saada nii, et kõik need leheküljed oleksid eraldi real, eraldi leheküljel? Et praegu sisukord on mul siin... Esimene, kohe pärast seda, aga nüüd mul oleks vaja, et see esimene raamat oleks siis, algaks järgmiselt leheküljelt. Ma olen siia kõige ette, nii ta nüüd läks mul siia raamatu ette, mitte ühe ette, aga pole hullu, ma saan selle ühe pärast tagasi. Lähen sõna ette, valin siit ülevalt sisesta ja lehekülje piir. Nii, ja algaski see raamat mul siit, nii kustutame siit sisukorralt need numbrid ära, nii. Raamat. Nii, nüüd lähen siia raamatu number 2 ette, võtan uuesti sisesta, valin lehekülje piir ja no näete, jälle ta mul natuke need numbrid viskas need ära, ma kustutan need ära, esimene raamat ja teine raamat. Ja kasutatud allikad, lähen siia ette, klõpsan uuesti sisesta, lehekülje piir ja mul ongi siis, näete, iga asi on eraldi lehel. Sisukord, kuigi seda veel ei ole. Esimene raamat, teine raamat ja kasutatud allikad.